Mae chwaraeon yn llythrennol yn fyr am chwaraeon electronig, sy'n golygu gemau fideo gellir eu chwarae'n gystadleuol, naill ai fel unigolyn neu fel tîm. Flynyddoedd lawer yn ôl, dechreuodd gemau consol a PC ddod yn fwy poblogaidd, a nawr gyda chysylltu, chwarae ar-lein a chystadlu â phobl eraill ledled y byd yn dod yn haws bob dydd, mae gemau ac chwaraeon yn fawr iawn yn y brif ffrwd. Ar hyn o bryd, mae'r diwydiant gemau fideo byd-eang yn cynhyrchu amcangyfrif o 85 biliwn o bunnoedd, sy'n golygu bod y diwydiant chwarae gemau bellach yn fwy na ffilmiau a cherddoriaeth gyda'i gilydd. Rhagwelir y bydd hyn yn werth 190 biliwn o bunnoedd erbyn 2025. A chydag arian yn llifer diwydiant o fuddsoddiadau trwy hysbysebu, nawdd a hawliau cyfryngau, mae disgwyl y diwydiant chwaraeon yn unig gyrraedd 1.6 biliwn o bunnoedd erbyn 2024. Amcangyfrif y gallai chwaraewr proffesiynol ennill rhwng 9,000 a 45,000 o bunnoedd y flwyddyn, gyda rhai chwaraewyr haen uchaf yn ennill miliynau mewn cystadleuau, gwobrau twrnament a bargeinion nawdd. Os ydych erioed wedi meddwl trwy eich cariad at chwarae gemau yn yrfa, a dim eisiau dod yn chwaraewr proffesiynol, mae yna lawer o rolau chyfleoedd eraill mewn chwaraeon, gan gynnwys hyfforddi a rheoli, newyddiaduraeth a darlledu i enwi dim ond rhai. Gyda mwy na hanner y rhai yn eu harddegau yn y Deyrnas Unedig yn defnyddio gemau fideo fel llwyfan i gyfathrebu, mae cyflogwyr bellach yn cydnabod y sgiliau trosglwyddiadwy, a mae pobl ifanc yn ei datblygu trwy chwaraeon. Mae Cymdeithas e-sports Prydain yn rhestru'r sgiliau trosglwyddiadwy allweddol hyn ar ei gwefan, gan gynnwys gwaith tîm, arweinyddiaeth, cyfathrebu a meddwl yn strategol ymhlith llawer o rai eraill. Ac mae sgiliau hyn yn cael eu cydnabod fwy ar draws ystod gynyddol o ddiwydiannau, gan greu cyfleoedd gyrfa i'r rhai sydd yn nhw. Mae'n gyfnod cyffroes i chwaraeon yn y Deyrnas Unedig, gan fod cyfleoedd bellach ar gael gyda cholegau a phrifysgolion ledled y wlad i astudio bitec a chymwysterau lefel gradd, sy'n canolbwyntio yn bennaf ar fusnes, chwaraeon, hyfforddi, datblygu ac cynhyrchu. Mae'r cysylltiad y dysgu seiliedig ar gem mewn addysg yn gryf yng Nghymru hefyd, gyda llawer o ysgolion yn defnyddio'r graffiad addysgol Mae'n i ddatblygu sgiliau dysgu, meddwl cydweithredol a chreadigol fel rhan o'r cwricwlwm. Mae hwn yn gam cyntaf ardderchog i mewn i chwaraeon a gyfer myfyrwyr yn yr ysgol, lle gallan greu, adeiladu a chodio'u profiadau gem eu hunain, neu ymuno ag un o'r bydoedd chwaraeon Minecraft mewn amgylchedd digidol, diogel a chyfarwydd. Y neges ymyl yw y bydd y chwarae gemau ac chwaraeon ond yn dod yn fwy, yn well ac yn fwy poblogaidd. Felly daliwch ati chwarae, gan nad ydych chi byth yn gwybod ble mae'n mynd i fynd â chi. Ac os ydych chi eisiau darganfod mwy am chwaraeon ac ymchwilio'n ddyfnach i'r hyn rydyn ni wedi grybwyll yma, ewch i gyrfa-cymru.liw.cymru a chwiliwch am chwaraeon. Created using Powtoon.